Una fumadera de... Ay, mi cariño. Bueno, pues ayer estuvimos...